Biz Foto Özen olarak burada Salih abiyle beraber Pellenç firmasının ceviz toplama makinesinin çekimlerini yaptık. Kendisine teşekkür ediyoruz. Buyur Salih abi. Efendim ben çiftçilik yapmaktayım. Bu meyanda kendi traktörüyle adapte ederekten çiftçinin hizmetine sundum. Kiralık olarak Türkiye'nin muhtelif yerlerine ceviz, badem, kayısı, zeytin sirkmek üzere Türkiye'nin hemen hemen her köşesine gitmekteyim. Bu aşamadan sonra da bu Türk çiftçisinin hizmetine görevi olarak biliyorum kendime, bu vazife olarak biliyorum bu işi yapmaktan. O yüzden gururluyum ve her zaman içinde çiftçinin emrindeyim efendim.